wẹ ne ọmọ na ye owa. A ghi wẹ fua. Ẹ i re permanent driver nọ drive kpekọ ghẹ. Ọzuọ na gha titi, ne ọ wa hoho wa sẹ ikpia vbe social media. A very useless man. Ne ọ ye ekhọe ya ru marriage. Ne ọ ye ekhọe ya rhie erriọ ye okpobọ. Evbare ne ẹ sẹtin ọ ke ya wu, ọ negotiate yi. Evbare ne ẹ sẹtin, na sisi sẹtin, a te ya like, evbare ni sẹ obọ, ọ negotiate yi. Ọlalesagiẹn ye obọ eva gu nuẹn nu owa vbe agbọn. Ọlalesagiẹn. Avbe ikhuo ne ẹgbo gbe ni mẹ a do mu ye owa. Mẹ select okhuo gbe. Avbe ikhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ, vbene ọ vbe ukhunmwu biẹ ni ikpia nẹ. Wẹ wẹ emwi ne okhuo na do ta vbe public nian wẹ, ọ ma gba lalue. Vbene ọ vbe ukhunmwu ya toast wẹ, ọ do ta vbe live video, ne I do kpẹ yuẹ yọ. Uwa vbe ikhuo na ne ọ do gba ashawo, ukhunmwu ma gba ashawo, ne ikpia ukhunmwu biẹ ni ikpia nẹ. Uwẹ ye guan, ekhue mu wẹ. Evbare ne ẹ sẹtin sẹ ọmwa obọ, ẹ wi negotiate yi. Imẹ khama uwẹ na, imẹ a ma rre Asaboro ne a viẹ. Asaboro mẹ a rrie ye owa. Ne eve la wẹ egbe, ne u sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ọvbokhan wa fu ọma sẹ obọ wẹ vbe iran te ya ru. Iwu ikhuo ne ọ ma sẹ Asaboro rre Spain mẹ ye na, but Asaboro mẹ gualọ, a viẹ. Wa sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Uwẹ caller ne ọ do call ye platform mwẹ. Igbọvo la wẹ egbe vbe agbọn. Ne u ya bẹghe Asaboro call ye platform mwẹ vbe ọ sunu vbe ẹdẹrriọ ni vbe ọghe Sunny. Igbọvo na la wẹ egbe. Uwẹ o wẹ ẹghẹ ne page mwẹ na guẹ, ne u na danmwẹ Asaboro ghe, uwẹ o wẹ ẹghẹ ne na khin na. Uwẹ o wẹ ẹghẹ ne page mwẹ na gue wẹ, ne u na danmwẹ Asaboro ghe, uwẹ o wẹ ẹghẹ ne na khin na. Wa sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Wa ro owa. Ikpan isakpẹ, wẹ ne ọ da yan odiku. A wẹ, emwi mẹ ye obọ uwẹ sẹtin wẹ a forfeit. Wẹ ne okhuo miẹn owa vbe ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ lẹ central ne ọ to ghe lele avbe okhuo mu oghe ye okpia, mu oghe ye okhuo. You are very stupid. Ubẹghe, iran owu ne u ya wọn ọvbokhan vbe ẹrhunmwuda, ọvbokhan iran vbe lẹdẹ ne ọ wu ya da. Ẹ na piẹn, ẹ na piẹn evba tie ẹre, Eros, ẹ na piẹn ọnrẹn. I ghi piẹn ọnrẹn, u na gele ya wọn ọnrẹn. U na khama nọkpa gbe ovbe wi piẹn Eros. Ọ ma tie mwẹ vbe ogia sọ ne uwu gu mwẹ guan. Wẹ ne ovbi a miẹn emwi kherhe wẹ ne ọ lale sagiẹn. Wẹ wẹ okhuo na gba ashawo, ekhue mu wẹ, ekhue mu ọvbokhan wẹ ni, ọvbokhan wẹ ni gọ ikọnzẹ. Imẹ go ya suẹn agbọ ọvbokhan wẹ ni nian. U wa Juliet agbọtọ sunu uwu. Wẹ sẹ, wẹ rhie okhuo ye owa, wẹ sẹ okhuo, ọvbokhan wẹ a tie okhuo gbe ya gia. Wẹ na ọvbokhan wẹ do gbe igbe ya gia. Wẹ a ghẹ miẹn a rhie okhuo ye owa, miẹn a rhie Asaboro ye owa, de ọmwa gie mẹ ta mẹ, I da tie okhuo ashawo, because ọ da yan odiku khin. Ya ghẹ ye joy vbe odọ ni, ogiama gie ogho na. Oghe ne u gha ta ye gba biẹ ye uwa. A biẹ ye uwa ghi rre agbọn nian. A ye kpe video gha biẹ ye uwa. Are you not ashamed of yourself? A drunken man. Wa sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, o i wa khin. Sokpan na wan nẹ ye uhunmwu. 3 years ye vbe imo mwẹ ne ọ diọn la ẹvbo ebo ne uwẹ fi unu gie ni. Ọ wẹ rre uwu ebubẹ. De ekhue mu wẹ, okhuo ne uwẹ wẹ biẹ ne uwẹ vbe owa, wẹ la ẹvbo ebo, ọ na return, ọ rre Nigeria, ne ikhuo ya na ghọghọ, ọdafẹn gha rre ẹvbo, ọ na return bride price. Are you not ashamed of yourself in the public? Do you think I'm the same category with you? Wa ha owa vbe agbọn. Ọ gu mwẹ guan, ọ gu Asaboro guan, ne u ho owa vbe agbọn. Emwi ne Asaboro ye obọ ru, ọvbokhan wẹ Juliet Agbọnta, ọ sẹtin ye obọ wẹ. Wa ho owa. Wẹ wa viẹ ne Asaboro mẹ a ma rre. Ne udu wẹ Asaboro mẹ a ma rre, imẹ a kpa ẹvbo na rre na. Wa ho owa. Imẹ te mwẹ ọ la wẹ egbe vbe agbọn. Akpa obobo, ẹwia. Rhunmwuda vbe ẹvbo, uhunmwu esusu. Wẹ vbe a tie ẹbọ ne Monica. E Monica ma ma sẹ wẹ. Wa ho owa vbe agbọn. Wẹ ne ọ ya vbe okhuo ẹre, wẹ ne ọ ya wu iye gogi ne owa. Wẹ ne ọ ya wu iye gogi na miẹn vbe owa. Ekhue mu wẹ. De okhuo ne ọ sẹtin kha wẹ iran do miẹn vbe property mwẹ. Okhuo do ta wẹ iran miẹn vbe property mwẹ. Are you not ashamed? Wẹ ya guan wẹ bu Frank Ọlale Esagiẹn. Esagiẹn ne u la ghe Pramod, ọ gbuẹ la imi, u sunu wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Imẹ te mwẹ ọ la wẹ egbe vbe agbọn, ẹwia ọdayan odiku, ne ayọn gberra. Wa ho owa. Dẹdẹgbe ọ fi unu gu mwẹ, vbene a fi unu gu, vbene u rhovbiẹ ọtuẹn ni gie vbe owa. Ẹgbẹ dan unu kere, ne uwa na mwẹ respect. Gba mu gu mwẹ na, ọ wa vbe agbọn, ọ sunu wu. Ọ ma call platform mwẹ, u do kha wẹ ikhuo, avbe ashawo ne ọ wa vbe ẹvbo ebo na khin, ọ wa rre. Ọvbokhuo ma, ọvbokhuo ma gba ashawo. Ini ikpia ọvbokhuo wẹ biẹ na. Na do category okhuo na vbe ọvbokhuo wẹ. Okhuo, okpia ọkpa okhuo na biẹ na. Okpia ọkpa biẹ na. Vbene ọvbokhuo wẹ ya, vbene ọ ya ye ọmọ, vbene ọ ya ye Kevin toast wẹ, ne I do kpẹ yo, ne I do kpẹ ma agbọn a. Ọ gu mwẹ ifian ye yin. Okhuo wẹ wẹ vberriọ na, God forbid. Mẹ do rhie okhuo ne ọ biẹ mẹ, ne ọ mwẹ ikpia, ne ọ biẹ ne ikpia eva, I ma ye rhie ye owa. Okhuo ne ọ biẹ ne ikpia eva, I ma ye rhie ye owa, mẹ ọ ma ye school. But irẹn emwi ne I gualọ khian vbe ẹki. Do ma rẹn nuẹn. U mu okhuo mẹ vbe America, u mu okhuo mẹ vbe Canada. I gha mwẹ girlfriend vbe owa. I gha mwẹ girlfriend. You, vbene uwẹ, oghe ne uwẹ talọ na. Wẹ ma miẹn mwẹ girlfriend for 8 years. Wẹ na miẹn oghe ne u talọ na, avbe oghe ne uwẹ i talọ na, ọmọ zuọ la le esagiẹn. Wẹ na miẹn avbe oghe ne uwẹ ta na, wẹ ne ọ ma sẹtin rẹn di mẹ mwẹ girlfriend for 8 years. Wa wẹ page vbe palọ, e girlfriend ni aro wa, e mu phone nẹ ne ọ tuọ because irẹn wẹ mu ya hun. E December na, January na ma separate. January na, I na wẹ a ya rrie okhuo vbe Canada. Adeghẹ ima vbe rrie, I na wẹ a ya rrie vbe Nigeria, adeghẹ ima ghi vbe rrie, I na wa Asaboro ghi nọ, de ne ọ ghi ọwẹ wẹ gbọvo egbe uẹ. Wẹ ma free, wẹ ma unu okhuo ne uwẹ viọ je social media ne uwẹ do disgrace. Ọkpa wẹ friend ni a. Unu wẹ friend yi, a ke do miẹn a wu ghẹghẹ ne u mu ye owa na. Ne ọ wu ghẹghẹ ne evba agbọn ne u mu ye owa. Ne ovbi ẹre owa since 30 years. Ọ ma sẹtin mu ọmọ la ẹvbo ebo. Ọ wa vbe ẹvbo ebo, ogbogbo ni wẹ wẹ mẹ do rhie owa. God forbid bad thing. I better remain single. Avbe ikhuo, u mu ovbi ugbo ọkpa mẹ vbe Germany, ne ọ ye vbe giant. Ne ọ biẹ ne ikpia nene. Ọ biẹ ne accountant vbe Nigeria. Ọ biẹ ne professor vbe Nigeria. Ọ biẹ ne pilot. Mẹ ne ọ ma ye school khian sẹtin rhie egbe okhuo ni ye owa. Wa ro wa vbe agbọn, ne u mwẹ wan. Ẹwe. We look category of women before we go for it. Okhuo ne ọ marry, ne ọ biẹ ne lecturer, ọ biẹ ne professor, ọ biẹ ne accountant. Ọ ma sẹtin gu owa ọdọ. Mẹ ọ khian de mu egbe okhuo ni ye owa na, ọ na wi, ọ wẹ te ọ love mwẹ. Uwẹ wẹ te okhuo na love uwẹ nọ wẹ. Ne u na lalọ ue, ne u na lalọ Juliet Agbọnta ue. Ọ si ẹre ne ọ na gu. Ọ sua wẹ fua, vbene a sua ka fua wẹ, vbene a sua ka fua wẹ, akhuerre. Wa ro wa vbe agbọn, dẹdẹ gbe wa kpọkọ yan mwẹ. A mu ọmwa na ladian vbe dẹrọ, ọ wẹ irẹn ka mu ladian, wẹ ka mu ladian, wẹ rẹn ni ra. Wẹ na ka mu vbe a wa tie nene Sọnni, wẹ na ka mu ladian, wẹ rẹn ni, wẹ rẹn wẹ Sọnni a tie ra. Igbọvo la wẹ gbe vbe agbọn. A wẹ wẹ ne ovbi odayọn. I dare you to tamper my territory. Wa gbe owa wẹ yi, ẹwia. Emwi ne ọ sẹ emwi na wan wẹ kẹghẹ ya dee, Jihova ni gha friend ọ sẹ na wan ghe wẹ. Isun wẹ, wẹ ne ovbi amimi. Na yọ gbe ghẹghẹ ne vbe agbọn, ọ lale esagiẹn. I wa ya lale uwe, wẹ na lale esagiẹn. Wẹ ne ọ lu de 50 euro lale uwe, wẹ a do gu mẹ guan. I select women. I select women. I don't go for anyhow women. I go for quality women. The women that can speak English, that can talk me, no, sẹtin ma mwẹ emwi. I go for the type of women that I, any wa gualọ ẹdagbọn, no, sẹtin ma mwẹ emwi. That a woman that educates. That's what I go for. I don't go for anyhow woman. I know I'm illiterate, I did not go to school. I go for quality woman. I'm not like you. Ghe ikhuo ya ne uwẹ friend na, let us come and bring them out. Ikhuo ya ne uwẹ friend na nian, na do fi iran ya ladian. Ikhuo ya ne uwẹ friend wẹ na gbe orhuọ vbe social media, u mu ọna gbe otọ, u mu ọna gbe otọ, Spain gha ye. Wẹ a wa ghi avbe ikhuo ne uwẹ so ne irẹn wẹ, owa ovbi osula, e pẹmi, owa wọ, Spain yọ na die owa wẹ. Ne pẹmi, ne ọ rẹn vbene I ye. Wa tie pẹmi, pẹmi sẹtin arre, tie ẹre, u wa nọ vbene I ye, ẹghẹ ne ọ ya miẹn mwẹ Madrid, ne ọ ya rhie owa mwẹ. Iran rhie iku Madrid, owa mwẹ iran stay yi. They are more than five. Owa mwẹ iran stay yi, nọ vbene I ye. Ọ khama wẹ wẹ, I ru ua. Mẹ a khian friend okhuo, mẹ a okhuo ni a friend ya. Di mẹ ru mẹ friend pẹmi. Wẹ ke miẹn mẹ, miẹn nẹ years ago. Ovbi ẹre ne musician, mẹ ọ mu ẹre lele ore khian with imoto mẹ, ne ya khian CD. First album ne ọ kpe nọ rẹn. Dẹdẹ wẹ rre nọ na rẹn wẹ na, ne u na da gborọ social media. Ya wa ghe wẹ wa brag, ya ghe wẹ ọ da yan odiku khin. Emwi ne ọ sẹ na ọni da gu wẹ guan, because agbọn vbe emwi gba wẹ ne ole kaikai, ole ogogoro khin. Ole koko, ole kaikai mẹ a da lele talọ every blessed day. Mi ni ma ni egbe mwẹ. Ọ sẹ ne uwa na zuọ evba ghe wẹ. Because u mwẹ wọn kọn gbe vbe agbọn. Ẹwia. Abiẹ wa ne uwẹ gbe. Abiẹ ne uwa wẹ gbe. Wẹ ma wẹ ọgba biẹ wa wa. Rhunmwuda na, igbọvo wẹ, jealousy wẹ ne u ya khian vbe social media, ọ ya gba biẹ wa wa. Wa lọ rhia rrie vbe agbọn, ovbi rhunmwuda. Okhuo ne ọ wẹ bẹrriẹ ne erha uwẹ, ne ọ wẹ bẹrriẹ ghe erha, ọ wu, u ma sẹtin la owa for 7 days kẹkan, ne u ya khiẹ nẹ. Okhuo ne ọ wẹ ọmila ne erha uwẹ. Erha ma mu picture, ọ ke do wu. Ọ ma mu picture dẹ, abiẹ wa mu tota ya ga vbe de buẹn kun, abiẹ wa na ghẹghẹ, ọ na mu ogele gha biẹ ye otọ, ọ na wọn, u ma rhie respect ne okhuo ni vbe ọ ye wu, u bẹ uhunmwu dan hin. Emwa ne ọ ye kpobọ lele uwẹ, because they are politics. They doesn't have a politics. Iran mwẹ wan. Ọ sẹ ne egbe emwa vberriọ na kpobọ lele uwẹ. Ẹ ti ma gba wẹ, I gba wẹ, e page ne ọ gha gu ẹ, e page mẹ ne ọ gha gu ẹ, ọ sẹ mẹ, mẹ kpẹ sẹ vberriọ. Ọ sẹ wẹ na ka vbe sẹtin vbe tie ẹbọ na Asaboro, a ma biọ, ogun bua Frank Victor, ọ la lu esagiẹn, o wa. Ma suẹn nian. Ma suẹn. Ovbi mwẹ nọ. Ovbi iye. Atiti. Emwi ya ye ovbi iye. Ituẹ baba, ọdọ vbo? Ọ vbe ye sẹ ọ la lu esagiẹn na nọ. Ọ nọ mu iran rre, ne ọ wẹ ọ la lu e. Ọ la, ọ vbe ọ la lu e, Frank Victor. Ẹ, wẹ dan ni. Wẹ vbe sunu da wa. Ọ ma kan mwẹ kan o, ne ọ ma bẹghe wẹ ẹmwẹ Asaboro na do guan yọ, igbọvo na wa la egbe, jealousy, ọ na wa la egbe, emwẹmwẹ na wa la egbe. Iran vbe Asaboro a? I ma rẹn nẹ o. But iran ma gu wẹ guan na, iran gu wẹ guan. Ije ni kpẹ na, ọ ma tie mwẹ na Sunday 12. Iran wẹ rhovbiẹ egbe ẹvbo dọ ni. Ẹ na khian, ọvbokhan iran vbe lẹdẹ ne ọ wu ya da. E ya rre emwa, record ya viọ emwa. Ẹ na mu, I na mu Rose yọ, ne ọ miẹn na rẹn werriẹ evba. Ọ ghi rre evba na ya wọn ọvbokhan, Atiti rre o. Ọ gha ghọghọ wa Atiti rre. Ọ gha ghọghọ mwẹ mwẹ dan na. Ya wẹ ne ẹzẹ yọ, ẹwẹ ọdayọn diku nọ. Ọ gualọ mwẹ khian. Wa, ọ wa vbe agbọn. Ovbi ẹsọn a miẹn uwa. Mẹ ye uwẹ, wẹ ma sẹ mẹ, wẹ a ma sẹ mwẹ. Wẹ ne okhuo miẹn owa. Ẹ? Ọ ma ma sẹ wẹ, wa wa. Gu mwẹ gbe guan, gu mwẹ gbe guan, Sati. Ọ da gu mwẹ guan, ẹmwẹ ne ọ rhirhi mu. Ke wa, uga na wẹ ya, a bi tọ yua. Uga na wẹ ya, a Frank Victor yu kan ni. Wa wẹ ye class ọkpa. Abi? Ọwọ wo, ọwọ wo khuo, ọwọ. Ya sẹ gbe mi ya nọ. Abi? Iye go ni ẹvbe, ikhuo ni bu zuọ gbe sha, ikhuo zuọ gbe. Egbe ikhuo ni ye gbe, ẹi ya ru ọma mẹ na wẹ, irẹn rhie irẹn friend down, ẹi rhie irẹn friend down. Ẹ na khama wẹ, e quality woman mẹ gualọ, I gualọ okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ ne ọ condemn nẹ. E lose irẹn mu na, avbe lose, avbe ikhuo ni zua ni rre media, a irẹn mu na. Ne condemn. Ni zua, ni ma ni mwẹ wan. Wẹ te wẹ rhie egbe ni ya ru ya te mu. Ebe ya rhie egbe okhuo ni. I go with quality women, okhuo ne ọ ma ẹ gualọ. Yes, okhuo ne ọ rhie egbe, okhuo ne ọ mwẹ respect. Ne ọ mwẹ respect, ne a vbe ye koko owa. Okhuo ne ọ mwẹ better dignity, okhuo ne ọ no need vbe life. Okhuo ni wu nẹ ni, okhuo ne ọ gbe 70, 30, 40 years nẹ vbe ẹvbo ebo. Okhuo ne ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre la ẹvbo ebo. Ọ gbe 30 years, ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre la ẹvbo ebo. Ọ biẹ ni ikpia nẹ. Okhuo ne uwẹ wẹ rrie owa, a ye mu igho yọ uhunmwu. Wẹ mẹ ye da voice okhuo ni na. You are talking to me, Prophet Atiti, the new generation. You are a patu. A patu khin. A patu nọkhua, ọ mwẹ mwẹ. Ọ wa wa gbo. Ọ mu da ya mwẹ wẹ, wẹ okhuo ne ọ ma sa Asaboro rre ẹvbo ebo, okhuo ne ọ ma sa Asaboro rre Spain, Asaboro mẹ a ma rrie aviẹ. A wa wo kha wa fu ọ ma sẹ obọ, eve ghi la egbe. Uwẹ wẹ ne Asaboro a? Ọ ma rẹn nẹ o. Asaboro ma rrie, ọ ma rẹn ọdọ nẹ. Ọ ma rẹn ọdọ, but ọ ma de, ọ wa viẹ anytime ma Asaboro ya dey close to body. Anytime ma be ma Asaboro wa guan, eve wa la egbe ọ nọ tie ẹbọ nọ ni. Ẹ ma rẹn nẹ o, ọnii ya nọ vbe ẹdẹrẹ, otu wẹ a rhie mẹ ba, wẹ ma vbe rhie okhuo nẹ, a gie ne ọ ma rhie ne ọ vbe rhie. Ikhuefa ne ọ lẹga mwẹ na. Ekhọe mwẹ gha zẹ eveva. Wa bu mwẹ rre ọmiọnmwafan ni ghẹ ye. Wẹ wa te ne uwẹ gualọ vbọ, ekhọe mwẹ ye eveva ta wẹ na. Wẹ wa te obọ ne uwẹ mudia ivọ, ni ma obọ ne ima viọ obọ uwẹ yeke. Eh? Agbe asua ni ghe marriage. Ọna Osasi ne ọmọ ne ọmọ o. Ọ wẹ asua ni ghe marriage. Asua ni ghe marriage. Mẹ believe wa, mẹ believe wa, ivbi Ẹdo nọ vbe, vbene uwẹ ya wẹ vbe, mẹ believe wa. Yes, na. That's why Spain, mọ ọvbokhan nọ ka tuorre vbe Spain. Yeah, ekeke wa ra wẹ Nigeria nọ, Spain nọ, I mu sua rre evba. Uwẹ sẹ baba ra. Wẹ gba te nọ, wẹ bẹghe emwa nian. Ah, I na rre platform Asaboro vbe ẹdẹrọ. I vbe voice kẹkẹ wẹ a ma rre Asaboro. Emwa na suẹn donate igho, donate igho that very day. I ye vbe guan nian. Emwa ye ta wẹ iran donate. Ugbe na gbọmọ ya ma sẹ wẹ a vbiẹ. Ọ la lẹ sagiẹn. Ne uwa na sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. I wa bọ mu a, Osakpọn na wan rre ye ua o. Iye Kevin a sẹtin zẹ ebo, kene Asaboro na zẹ ebo. Iye Kevin sẹtin gbe ne irẹn ye otọ, vbene imẹ sẹtin gbe ne imẹ ye otọ. Okpia ne ọ ma ye school, ọ khẹke ne ọ rhie okhuo ne ọ ye school. I do ya mu okhuo ne ọ la liability, okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ nọ, ẹ wẹ wẹ mẹ do mu ye owa, wẹ ya gbe orhu ọma mẹ, okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ wẹ ma rre nẹ. Condemned woman of the Bible, go and look at it in Bible. Your wife is a condemned woman. Ọ na gbẹ, ọ kere ikpia ne ọ rre ẹgbọn na wa Asaboro. As far as ọ ma biẹ ne okpia, ọ ma biẹ ne okpia, is a virgin ye nọ vbe kene ye. A virgin nọ. Ma ba uwẹ ikpia ne wọ u, ikpia ne thousands ọ wọ uwẹ, wẹ vbe a ru owu uwẹ, ọ wẹ ukhunmwu ya rre uwẹ a tie okhuo ashawo, e ma bẹ te ọ wẹ ukhunmwu wẹ ni kọ de wọ, a sun wu. Mẹ rhie okhuo ye owa, I dẹ gbe wẹ rẹn emwa ashawo unu mwẹ. Wa ho wa vbe agbọn iwia, ọmọ ne erha vbe iye ma koko, ovbi ọmwẹmwẹ, ovbi ọdayọn diku. Sokpan na wan rẹ ye uhunmwu. Dẹdẹ gbe ọ gha ru ọda gu mwẹ guan nia. Wẹ ma ovbi mẹ ne ọ diọn, wa guẹ guẹ guan wẹ a miẹn ovbi street. Da to ghe, wa ho wa vbe agbọn. Oghe gba nu, ọ to ghe lele show, ọ to ghe vbe TikTok, ọ to ghe vbe Facebook, ọ to ghe vbe YouTube. Agbọn wẹ rre na. Every blessed day begin to pull out people, people. Uwa nu to ghe ne u ya mu ọmwa rria. Gha gu wẹ ma ma nian, owa bọ okhuo na miẹn wẹ re. Are you not ashamed of yourself? Vbene imẹ ye na, e property ghi mẹ, okhuo wian miẹn imẹ re, a ma biẹ okhuo ni. Mudia nẹ o. Mudia nẹ. Ẹhẹn. Ọ te wa dọ yọ, e battery. E battery mwẹ te wa ye otọ. Ije ni kpẹ Osasi, ne u danmwehọ, ni kpẹ yi. Ni kpẹ yi. Wa ho wa vbe agbọn. Imiẹn mwẹ gbuẹ. Asaboro a wa gu wẹ rre Spain wẹ ye evba, wẹ sẹ Asaboro a do vbe wẹ. Wẹ na wa rre ni. Imẹ khama uwẹ mẹ gualọ Asaboro a. Ne uwẹ na ladian Asaboro a gu mwẹ rre Spain, dọ yan uwẹ ne imẹ. Imiẹn i ma rre Asaboro na nian. Imiẹn a rhie ka sẹ vbe ladian na, iran tie ya Asaboro a die owa. Ne ekhue mẹ ke na mu wẹ, wa ho wa vbe agbọn. Imiẹn te mwẹ ọ la wẹ egbe. Eh? Ije ni kpẹ, ne ọ danmwehọ. Sas mu gbe, mẹ ọ gie wẹ. Ẹ ghi rre emwa. Mẹ rre emwa, mẹ ne uwẹ kpe, mẹ voice note uwẹ kpe, wẹ kpe. Okay, ije ni kpẹ. Social media. A very useless man. Ne ọ ye ekhọe ya ru marriage. Ne ọ ye ekhọe ya rhie erha ye okpobọ. Evbare ne sẹtin ọ ke ya wu, ọ negotiate. Evbare ne sẹtin, na sẹtin, a te ya la evbare ni sẹ obọ. Wa vbe agbọn, ne I do mu okhuo ne ọ condemn, vbene ọ wẹ condemn, ne ọ biẹ ni ikpia nẹ, ne a ma divorce, oko mu marriage rrọọ uhunmwu. Ẹ wẹ wẹ ne imẹ do mu, avbe ikhuo ne ọ condemn vbe ẹvbo, God forbid bad thing. Okhuo ne ọ biẹ ni ikpia eva ne ọ lọghe imẹ na o. Ne ọ biẹ nọkpa ya sẹtin, I sẹtin vbe wọ ni, ne ọ biẹ nọkpa ni. Ne ọ biẹ ni ikpia eva nẹ. Is a condemned woman, do wẹ ma rẹn. Okhuo wẹ wẹ rhie ni, ne ọ condemn. Evba ni sẹtin ye, ẹ rhie obọ ye. Oh, Atiti ni ghi ghe correct wẹ wa. Okhuo ne ọ biẹ ne okpia eva nẹ, ọ ma condemn. Ọ ma condemn. The reason ọ ma na condemn is that ma ni kpia, ọ mobọ vbe see all those problems ni khuo. Ao, Osas, ho owa vbe agbọn. Okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nene ne uwẹ mu ye owa ni, egbọ ne uwẹ wẹ ne imẹ do mu. Ikpia nẹ vbọ ni ma, ikpia eha ma, ikpia eva vbe ma, ọ vbe zẹ ye, but ikpia eha ma, ikpia nẹ ma, ikpia nẹ i agbọn gbọ ni nẹ. Avbe igho, de gbe ta, wa ya ta agbọn gbọ o. Okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ ni, agbọn gbẹ nẹ o, ọ ni de ti nẹ na, ọ ni ya mu, ikpia eha vbe ma, but ikpia eva, you can marry, yes, it's possible. Wẹ mwẹ okhuo owa, wẹ mwẹ okhuo owa, u mwẹ okhuo owa, ne uwẹ ya rhie okhuo nian, ne u ya rhie okhuo. U mu igho ye okhuo uhunmwu nẹ vbene u khare. Wan ye ọ ye na, ọ ma sẹtin rhan ọmwa nuẹn. Okhuo wẹ wẹ rhie ni. Wa o, wa o, wa vbe agbọn. Ọ vbe winna kaikai nẹ, u do ya mwẹ awọ kpẹ, ọ da yan odiku, ọ ne kaikai. Kaikai ne ọ vbe gberra, ọ vbe gbe uwẹ na. Ekhue mu uwẹ, okhuo na miẹn uwẹ, owa ne uwẹ bọ. Wẹ ya agbọn wẹ bu. Wẹ ya gha ọmwa na gbọn wẹ khin. Iran wẹ wia gele ru ya vbe gbe ẹre. Okhuo na miẹn imẹ owa ne imẹ bọ. I kpa Facebook ni, I dẹ gbe wẹ Facebook. I khama wẹ na wẹ page ne u mu ni, I na wẹ Osẹka, ọ khian ya zẹ. But a page wẹ ya mu page ni nian, I na rhie 3 days ne u ya mu page rre, u ma mu rre. Since 3 years ya dee nian, emwi ya ne uwẹ khuan, wẹ ya khian hẹ. Ẹtọ du ẹre vbe obọ. Okay, uwẹ kha na na wẹ, wọ si emwi ya nọ na, ne ọ ma na dunu dẹ. I ta ẹmwẹ na wẹ zagha zagha ọ ya la egbe, ọ khian la egbe, ọ khian zagha ne bi o. Ọ ho ti ba ta. Ọla wo wo, e page ọ mu na, ma mu ẹre life gere mu ahan. Awa, e mẹ labour e page ni, igbe mẹ labour e sweat mwẹ nọ, emwi rhirhi khuan, ọ vbe Osẹka nọ nẹ. Wa sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Iwinna si. Idọrọ wẹ ne iran mu ekia nọkhua o, ne iran mu ekia ne kherhe. Iran ma miẹn ekia nọkhua, iran ghi re ẹwẹ. Takpẹ. I ka sẹ oghẹ nene ke wan mẹ, I gie dẹgbe do viọ ọgbẹ. Ne ikpẹ khian. Wa ho wa. Idẹdẹ gua do ya vbe awọ kpẹ vbe TikTok ya. Iran ne ọ rre TikTok ya gbonu gbe ya wẹ talọ emwi mẹ ma. Iran na ghe South Africa ne ọ rrọọ. Iran i wi ma sẹ wẹ. Ugbegbe nọ a. Ẹmwẹ na ta ladian vbe unu nọ a. De emwi wẹ mwẹ vbe ẹvbo ebo nian. 3 years mẹ gbe vbe ẹvbo ebo, ya mu emwi rre na viọ aro ene la ẹvbo ebo. 3 years. Unu years wẹ gbe na nian. Ovbi wẹ ye rre uwu ebubẹ. Okhuo ne ọ wẹ wẹ biẹ ne uwẹ. Wẹ la ẹvbo ebo na return a bed price. Are you, you are the worst. Wọ ghi owa sẹ vbe social media. Wọ ghi owa sẹ vbe ẹvbo ebo Frank Victor. Ọ la le sa yẹn. Wọ ghi owa sẹ do ma rẹn nuẹn. Ọdafian gha, ọdafi khuo ya gha kpa owa rre. Iran ghọghọ ọdafian rhie ọrisi. Wẹ i la ẹvbo ebo, ọvbokhan wẹ ne ọ biẹ ne uwẹ na return a bed price wẹ. You say you are a failure. Wẹ da guan wẹ ebo, wẹ da gbe prominent people, wẹ da gu iran guan, ọ la le sagiẹn, ọ la lui. Wa sun wẹ dẹnẹ ẹvbo rre owa. Emeri Ẹdo si tie wẹ vbe odọ, ọ ma gu ẹse kọ ẹre. Emeri Ẹdo si tie wẹ odọ. Ẹdo blog, ọ wọn ni wẹ wẹ ne uwẹ dẹgbe sue ne irẹn. Wẹ ye dẹgbe, ọ ghi wẹ dẹgbe sue ne Ẹdo blog ya. Ọ ghi wẹ dẹgbe sue ne ẹtin today. Wa ho wa vbe agbọn, okhuo do gbe platform mwẹ nodẹ, wa da kpa mi sikẹ kọ ẹre. Okhuo ni gha mu wẹ. Okhuo ni, u ma rẹn ọnrẹn. E soja ne mwẹ uniform nọ, soja ne mwẹ uniform. U bẹghe vbene ọ ya guan nodẹ. Ọ na trace wẹ. Ọ na trace wẹ. You will have yourself to blame. Uwẹ, iye ego na khin, iye ego wẹ ne uwẹ gu guan ne a dẹdẹ gbe na, ne u ya lalẹ e virus vbe ẹko ẹre. Uwẹ ọnii uwu ego ne ọ ya rre owa ọdọ, ne ọ ya ghe vbe owa ọdọ, ne uwẹ ya lalẹ virus vbe egbe, uwẹ uwu ego ọ guan na, ne uwẹ na kpe record ra. E virus ne ọ rhie ku iye ego, ọ i gbuẹ dinẹ, emwi ma bẹghe ye wunyẹn wunyẹn. Ne I ya lele Fabros ọ ghi ye go, ma bẹ agbọn wẹ ghi ye ẹre na nian. Wa ho wa vbe agbọn, avbe ikhuo ne ọ condemn nẹ wẹ wẹ ne imẹ do mu ye owa. God forbid. A ye ikpe a toast okhuo, a ye ikpe ne toast okhuo. I know the type of woman I gualọ khian with the society. A woman that can be presentable. A woman can be presentable. When he's speaking, you know that a woman is speaking. When a woman is writing, you know a woman is writing. That is the type of woman that I need. Mẹ ma yo, I gua gbẹn gua tie. Ne uwẹ na kha wẹ, Asaboro, ikhuo ne ọ ma sa Asaboro rre Spain, I ma mu iran, Asaboro I gualọ khian. De vbe ọ si ẹmwẹ ma Asaboro na gu wẹ viẹ, wẹ mwẹ okhuo owa. Wẹ mwẹ okhuo owa. Anytime u ya bẹ ma vbe Asaboro wa dey close. Agbọn wa ghẹ ọ do suẹn aro ovbi ovbi ẹre. Erriọ do ẹghẹ ya ẹghẹ ya. Do toast Asaboro, I ma rẹn do toast ẹre. Mẹ ma rẹn do wẹ toast ẹre. Ọ ma kue nuẹn. Di mẹ na vbe toast ẹre, ọ na like mwẹ, ọ na gu mwẹ guan. Ẹghẹ na sẹ ne a ya miẹn ọẹn, I na ya miẹn ọẹn, I na rhie ye owa, it's not your business. Wẹ ka vbe ru okhuo nẹ, okhuo, wẹ ma ru ọna, a ma ru okhuo ne wẹ ka ru, wẹ ka ru eso nẹ, okpia ye mu iran ye owa. Okhuo ne imẹ toast vbe Edo cyberspace na, unu gba wẹ rẹn odẹ mẹ do ta wẹ I toast iran, de ọmwa agbọn wẹ gele khin, de unu a nọ okpia ne ọ ru uwa, unu a ọ da niọn ni. Wẹ ne okhuo ne imẹ toast. I gha gu iran gualọ one month, character ọghe iran ma like, I dump iran. I sẹtin ye igho mwẹ de emwi dan mu ye owa. I cannot use my end day money to go and buy a stupid woman ama, I do mu ye owa. God forbid. I gha ye igho mwẹ do okhuo ne erha vbe iye ma koko owa, I do mu ye owa. Osanobua mwẹ wa emwi dan. Gbe ne ọ ya wẹ marriage, iran ma rhie bride price vbe obọ uwẹ. Wẹ vbe da gu reasonable people guan. Thank you for the gift. Thank you for, wa pie shower shop, iran pie shower shop. Wa pie shower shop, wa pie like your thing. Ẹwẹ na wa ho ne ọ ya anytime, erriọ wa ho ne ọ wẹ, ọ da rre ovbi okhuo na, okhuo na, ọ ma rhie uwẹ gie. Okhuo na wẹ ne respect wẹ nẹ, Asaboro, ọ tie wẹ, ọ ya respect wẹ, uwa wẹ guan vbe indoor. Deghẹ ọ da ayọn ne ọ kọn de wua. Do wẹ a she, I ma ye miẹn ọmwa ne ọ ru asẹ vbene u ru asẹ vba, ne I ke khian wa agbọn. Because you are a drunkard that don't have shame. Social media do me well. Frank Victor, wẹ a miẹn imẹ vbe ohan gu wẹ gu mẹ guan. Ne emwa ne ọ rẹnrẹn, ne emwa ne ọ rẹnrẹn, u na miẹn mwẹ otọ kẹkan, u na gu mẹ guan, ne ma kpọ na kọn, a gu ne yu ọnu ẹn wẹ re. E police ẹvbo na, u na gualọ ne mwẹ vbe office iran. E police ọkpa gbẹdẹ ọkpa, enẹ kuru kugbe ọkpa enẹ. I na ya rre ẹvbo na ma ye deport mwẹ. Wẹ na miẹn imẹ vbe Frank Victor Lalo Esagiẹn, ọ gha gu wẹ gu mẹ guan. Do wo ghe nọ, na bẹt igho yọ na, ne I tuorre vbe Italy, ne u rhie egbe ruẹ ladian. Di na ma do gba mwẹ igho, I khama fast mwẹ ne ya donate igho, ovbi na wẹ mẹ de ticket bu wẹ a di Italy, ọ gha gu wẹ ladian, wo wa ne uwẹ de ni. Ne u do ta mwẹ vbe ghe, a gua pẹ ye ua. Uwẹ wẹ Eddie Murphy khin, ne ọ ye Italy ne ọ ma sẹtin gualọ ruẹ miẹn. Uwẹ wẹ Eddie Murphy mẹ khin. Wa ho wa vbe agbọn. Sakpa na wan ẹrhẹ ye uhunmwu, ovbi uhunmwu dan, ovbi ọdayọn diku. Imẹ i khama uwẹ na na, ma ọdafẹn Asaboro, a viẹ, I ho ne ẹmwẹ la wẹ egbe ne ma suẹn ọnrẹn. I ho ne ẹmwẹ la wẹ egbe ne uwa ho wa vbe agbọn. Wa sun wu. Ẹguia. Okhuo ne ọ condemn ne uwẹ mu ye owa, ne obọ ne uwẹ wẹ ne imẹ do mu, ne ọ biẹ ni kpe nẹ. God forbid bad thing. A ghe kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi uvun. Okhuo ne ọ rhie oke rriọ amẹ nẹ. Okhuo ne uwẹ si rran nẹ, ẹ wẹ wẹ ne imẹ do mu ye owa. Wa ru wa vbe agbọn. Ọ wẹ irẹn rhie mu okhuo na gbe otọ, erriọ irẹn friend ọna, erriọ irẹn friend ọna. Let us bring the old women out. Na viọ iran ladian, ya sẹ egbe ọvbokhan uwẹ, iran sẹ category ọghe Asaboro. Ne uwẹ rhovbiẹ ẹdẹdẹgbe, ọ uwẹ ma vbe Asaboro, ọ uwẹ wa zẹ egbe unu. Vbene iye Kevin ya ye Kevin toast wẹ, ne I do kpẹ ya gu mwẹ mwa. Ọ gu emwa ni do kpẹ ru ehọ a. Ne a mu iye Kevin ladian, na ma Asaboro ladian do zẹ ebo. Wa ho wa vbe agbọn. Wa vbe bẹghe ma vbe ọmwa vbe ku. Uwẹ, u ma rẹn relationship na mwẹ o, u ma rẹn uku nọ khin, igbọvo wa la wẹ egbe. Igbọvo wa la wẹ egbe, emwemwẹ wa la wẹ egbe, usun a viẹ. Eviẹ a na gbuẹ la emwi vbe owiẹ, ọ gbuẹ la emwi vbe ota, uwẹ susu vbe ẹvbo. Wa ho wa, wẹ vbe da kha wẹ Infinity Saga ọ mu page ọmwa, ọ du page ọmwa mu. I vbe ghẹ vbe uguan vbe ẹdẹrriọ, Infinity Saga, ọ du emwa nọ page mu. Wẹ ma du page mu. Wẹ ma du page mu. Wẹ ma du page mu. Then wẹ ya ma sẹ Infinity Saga. Infinity Saga ọ gbẹnnẹ, but ne uwẹ na mu okpia rria, mu okhuo rria, then wẹ ya ma sẹ Infinity Saga, Ọmọzuọ. Then wẹ ya ma sẹ Infinity Saga, wẹ ma nu emwa ne uwẹ mu agbọn, ne uwẹ ye unu uwẹ to ghe yọ egbe. Then wẹ ya ma sẹ Infinity Saga. Iyonu do tama mwẹ, do gie egbe ma agbọn, wẹ ne ọ da ayọn diku, wẹ ne ọ le kankan. Wẹ ne ọ wia wa gha khian. Wẹ ne ọ ma sẹtin gbe eti ye ruẹ, a ma wa gbe ta khara. Ẹdo blog. Ọ wu sẹtin gbe etu ekia wẹ, ọ wẹ te u wia te ọyọn wia lele wẹ. Wa da ye egbe gie mwẹ. Ẹvbo ebo, ọ zẹ, e social media ọ zẹ ma wẹ vbe egbe vbọ. Ọ dẹn. Di I na dobọ, I dobọ mwẹ igho baba na. I miẹn fans ne ọ donate igho. Wẹ khama imẹ wẹ book date ma wẹ a miẹn egbe vbe Italy, ọ na rhie grand ma do rre akpa. Ivbi ne ọ rre Roma, wa gualọ Philip, wa kpa mu ma rrie oha, wa wa mu ma rrie oha. Wa video na mu ye Facebook. U na miẹn obọ ya ladian vbe oha ni hẹn, uwẹ wẹ iye Prophet Atiti, iye Sẹmi. Ne emwa ne ọ rẹn mwẹ, u ne emwa ne ọ rẹn mwẹ ẹse. Iye okpia na ya zakọn. Anything vbe Ẹdo ni, u ma sẹ mwẹ vbe Ẹdo ni hẹn. Ọ ma rhie mẹ na pretend ima agbọn ma emwi ne I ru. De u ma yi mwẹ ru ẹn, u ma gualọ ọmwa ne ọ rẹn mwẹ kakabọ. Street na wan ma ye school. Emwi ne uwẹ rẹn ni, I ka rẹn before I ke rẹn. A ma wu ma vbe rẹn emwi rhọkpa. You are just playing with. U ya dagbọn wẹ gu mwẹ ku. Uwẹ wa ya dagbọn wẹ lele mẹ ku. De u ma rẹn nuẹn. De u ma rẹn, ọ ke nuẹn. Wa ho wa vbe agbọn. Imẹtẹ mwẹ ọ la wẹ egbe vbene imẹtẹ. Ekhue mu wẹ. By now, a rẹn ya miẹn okhuo ya miẹn uwẹ owa, it's more than 5 months. Wa ye zuọ vbe social media, wa da wọn kaka, a wu yu, a wu yu, a wu yu, a wu yu. Wẹ na miẹn igho vbe social media, ọ na ya bọ owa. Mẹ na miẹn igho, I na ya gualọ document mwẹ. E document mwẹ, imẹ proud vbe na wẹ a travel, I can go to anywhere. Ma bẹn ne I ya ma sẹ wẹ. Ma bẹn ne I ya ma sẹ wẹ. Wẹ ya kha wẹ, wẹ ọ ghi ho wa sẹ vbe social media na do ma rẹn. Then wẹ a do khama agbọn wẹ, Infinity Saga mu page ọmwa. Ne uwẹ ru emwa re, wẹ ma do page mẹ mu. Emwi ne uwẹ ru emwa vbe social media, ọ ma sẹ ọghe Infinity Saga. Emwa ne ọ bu gha bẹghe Infinity Saga vbe aro, iran ya bọe. Because ọ gha gbẹnnẹ kẹkan. E video wẹ ne uwẹ ya gu emwa guan, ne uwẹ ya rhulẹ emwa, a na kpẹ ẹre, a na gha kpọ uwẹ, a na mama ye uviẹn, a na gha kpẹ ẹre. Emwa ya bu uwẹ, emwa forgive uwẹ, do uwẹ ma rẹn. I'm not telling you the truth today. Emwa gha ye forgive Infinity Saga, cause ọ gbẹnnẹ. A ma rẹn vbe aro, but wẹ na rẹn vbe aro. Wẹ na rẹn vbe aro. Infinity Saga gha la Dubai nian, a miẹn egbe, because a ma rẹn. But wẹ, ẹdagbọn wẹ, erriọ ye do ma rẹn nuẹn. Wẹ wu wẹ rhie okhuo ye owa, do okhuo agbọn wẹ rhie, ọ ke ne ọ correct wẹ. A wẹ do kpia vbe ẹmwẹ okhuo a correct ẹre. A deghẹ okpia na mwẹ ẹmwẹ okhuo a correct ẹre. I bẹghe wẹ wẹ ne ọ kọnsẹ u mu ye owa. Upon her, okhuo ni ye owa de nene. Ẹmwẹ okpia rriọ ya, ọ vbe miẹn okpia ne ọ ma sẹtin gu ẹre guan. Ovbi ọvbokhan uwẹ ghe uwẹ vbe owa, wa bila yan wọn, wẹ do gbe okpia ne iye mwẹ vbe mu na, iye mwẹ na vbe ro, a vbe agbọn. De emwi e Casto yan ghe, nene emwi, ọ ye vbe Casto ne wa pie, shower shop ne iran pie vbe na, ọ ye vbe Casto, ọ khian wọ egbe ne ọ ka rre. Wa ho, ide ni ye kpẹre. Wa ho, wa. Ọ wo okhuo nọ ene, ne ọ ma sasa boro rre Spain. Iran gha ma, uwu iran na ma, ọghomwẹ, ọghomwẹ. Ọghomwẹ, ọghomwẹ. Wa sun wu, u ma de te ima, i Fred ẹre nian o, u ma de toast ẹre nian o. Wa da ru ne u da ro vbe ovbi ẹre. Asaboro ma ma sẹ ọvbokhan uwẹ. Asaboro ma ma sẹ ọvbokhan uwẹ a. Do okhuo ne ọ rẹn ne egbe ọvbokhan uwẹ khin, ẹghẹ biẹ ye owa ekpia nẹ. U ma rẹn ọke ne Asaboro ladian, ima ọnii biẹ ni ikpia eva, rẹn better miẹn okpia ne ọ love irẹn, okpia ne ọ wẹ emwi irẹn, irẹn ke do force egbe irẹn wẹ mu okpia ni. Uhunmwu vbe ọ gha guan. Ne I ke so ye ẹmwẹ, ọ rhie ukpe nẹnẹ nian, ọ rhie ukpe nẹnẹ, ne I ke so ye ẹmwẹ Asaboro. Ẹn, ya rhie ye owa, ya rhie ye owa, ya rrie ekevbe ọ ye. I wa sa, ya, ọ mudia vbe ya. Wa Asaboro mu ẹmwẹ ye ọmwa unu, mu ẹmwẹ ye ọmwa unu nẹ, wẹ Frank Victor a viẹ yọn, eve la wẹ gbe vbe odọ. Wa ho wa vbe agbọn, ẹwia. Mẹ wẹ, okhuo ne ọ biẹ ne okpia ọkpa, ne ọ biẹ ne ikpia eva ni, ne ọ biẹ ne ikpia eha ni, mẹ na titi, illiterate ne ọ ma ye school, iran ya ru. Vbe khian ya ru? A wo ọ ne ọ biẹ ne okpia ọkpa ni. Ẹ ne ọ biẹ ni, ọ biẹ nọ na, biẹ nọ na. Ọ ma love ikpia eva ni, mẹ ọ khian do love. Ne uwẹ na lalu iye Kevin. Iye Kevin ya rẹn wẹ lalu, u ya lalu ọghe Prime TV. Ọ ya da le viẹ mu ẹdẹ adukhun. O, Kevin ne ovbi mwẹ, Kevin ne ovbi mwẹ, ya tie ẹre o, Kevin ne ovbi mwẹ, e godfather wẹ, ya tie ẹre o, ne ọ do lalu o, e Kevin ne ovbi mwẹ, call your godfather, Kevin ne ovbi mwẹ, call your godfather, Kevin. Ọ wa de phone ye Kevin bọ, call your godfather. Call your godfather, ne ọ do lalu yi. Call your godfather. Wa, wa. Ẹwia. Wa sọn wu. Gbẹn okhuo gha yo vbe ẹ toast. Ẹ do okhuo ni condemn ni. Okhuo khian do friend uwẹ. Ọ i sẹ viẹ ẹwẹn da dukhun, ọ na gie ovbi ẹre, come and use my son to do godfather. U na rẹn la evba na yin uwu nuẹn. Ọnii wẹ tie ọvbokhan uwẹ. Okhuo ne ọ condemn, ọ kha wẹ ne okpia rhie ba irẹn. Cause irẹn ku nẹ, irẹn wẹ irẹn, a i mwẹ emwi na ye irẹn ru, ọ si ẹre ne u na gualọ okhuo ne uwa rhie ba ẹre. You go nowhere, you live there. Evba ne u khian ye, okhuo ne ọ ghi rọnmwẹ uwẹ ghi rrọọ, vbe uyinmwẹ uwẹ ne ọ gbe iwẹn vbe social media. Ikhuo gha ye vbe consider mẹ. Cause iran wu uyinmwẹ mẹ gba, but ọ wẹ ikhuo ne ọ dẹgbe ebe uwẹ rre vbe arria na ghi rrọọ. Te ya ghi lẹ khian. Ọ wa patata bi. Wẹ bet igho yọ nian. Mẹ vbe miẹn iran do post vbe social media. Wẹ bet igho yọ. Na do, ne I ya rhie test rre vbe akhuẹ. Ya rhie test rre, a de ekhue mu wẹ. Wa ru wa vbe agbọn. Ẹwia. Iye Kevin na gha viẹ ẹwẹn ghe, Kevin ne ovbi mwẹ. U gha gu Frank Victor guan. Ne ọ miẹn eke na gha die owa mwẹ. Ne ọ miẹn eke na do lalu wẹ na. Ne ọ miẹn eke na do lalu wẹ ne I ya biẹ wẹ na, Kevin. Ekhue mu wẹ. Ne I do kpọ Odioni. Wa Odioni, ọ gu iye Joy. I send ẹre iye Joy vbe ẹghẹ nii. E Becky, wa send video ni ye mẹ. Avbe record a biẹ uwa, ne iran viọ ne iye Joy. Wẹ ne iye Joy, wẹ ne ọ send ẹre gie Don Peace, ne ọ send ẹre gu mwẹ. I do kpẹ yo ẹre, uhunmwu dan na, uhunmwu esusu na, wa ho wa vbe agbọn. Ọ rre emwa na ghe, ọ ni uhunmwu ye evba ne owa vbe agbọn. Sakpọn na ọ gbuẹ, ọ da yan ọdiku. Ekhue mu wẹ, wẹ ne okhuo miẹn owa. Ekhue mu wẹ. Ne ọ ya lala uwu iyego ne Vibrus ye. Uwu lala uwu iyego ne ọrọ. I miẹn vbe ẹdẹrẹ ọvbọ ovbi enika, ọ wẹ irẹn ghi rre owa ọdọ irẹn return bride price nẹ. Vbe uwẹ ghẹ ne vbe owa ọdọ wẹ ke do return bride price. Ei! Udo ya vbe a gu iran ya guan. Udo ya vbe a gu iran ya guan. Iyego ne ọ ghẹ vbe owa ọdọ nẹ, ọ ke do return bride price. Ọ vbe da guan, ekhue mu avbe ikhuo na. Ọmọ Vibrus nẹ lalọ. Ẹmwẹ ne ku iyego gbẹgbẹgbẹ ni, wẹ gha lalọ, wẹ ya bẹghe ru iyego. Wẹ ya bẹghe ru iyego a, wẹ gha lalọ Vibrus nẹ vbe ototọ, wẹ ya bẹghe ru iyego ne uwu owa vbe agbọn. Avbe ikhuo ne ọ condemn ni. Owẹ ne ọ rre Spain ma gha rre owa wẹ. Ọ gha rre owa wẹ, u na call mwẹ vbe igue, e Moscow guan, ọ na rre owa wẹ, ọ na call mwẹ. Ọ sẹ iran wẹ okhuo ọse ọmwa. Ma bẹtẹ ọ gha rre owa wẹ, vbe u gha gue Moscow guan, vbe I gha gue Moscow guan na call wẹ. Ẹdẹ nẹ na wa wẹ khin egbe nẹ, ọ si mẹ ghe nọ. Ma bẹ ọ si mẹ ghe nọ. Ya tie baba Love Love TV, I na tie baba ne ọ mu phone. Uyi ni gha rhie ne imẹ rhie ne uwẹ because ọ wu dan hu esusu khin. E Becky ne uwẹ vbe, ne uwẹ mu lo, ne uwẹ zẹ 5000 euro na. Ọ gele ya, iran vbe ya daga nẹ, ne I ya khama wẹ, ọ ye 5000 ru, ọ ma sẹtin daga, ebe a bẹghe aga kpa vbe nodẹ ne ọ vbe tota ye vbe ẹdẹrẹ, iran ya daga, ọ na vbe do gie mama wẹ iran daga, wa ru owa vbe agbọn. Wa sunu wu. Wa wẹ ne I ya mu owa, ne I ya mu owa, ne I ta ẹmwata ma wa, emwi ne ọ sẹ ma mu owa kẹrẹ dadi. Ya kpa rrie London. Ne I ta ẹmwata ma wa. E London mẹ ghi miẹn, mẹ ghi rre emwa. Ne a wa kpa owa rrie ẹdẹ a gbe, ẹ ya ye iwinna na. Ọ wa sẹ ẹdẹ ne iran kpa ne iran la London, I la London ni. Ya la London ya, I ya gualọ Asaboro ke ne ọ rhirhi a yi. Ya gualọ wa Asaboro levba, I dey call your place cook for me. Ya si vba I mu ẹya gha, ọ la nọ suẹn rhie niọn. Ọ la nọ suẹn rhie niọn, I rhie ye owa, ne uwa viẹ ne eve la wẹ egbe ne usun gu agbọn, iran gha Asaboro. Wa ru avbe ne u ru owa na gbia, dẹdẹgbẹ ne ọ da rhovbiẹ vbe rhovbiẹ Asaboro, vbe ọ rhie wẹ re, de ne ekhue na muẹn, de ne u na da yọn. Ọ ma ma sẹ okhuo ne uwẹ rhie ye owa. Okhuo wẹ rhie ye owa, okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ, ne bed, igho ne a ya wẹ marriage ọ i rrọọ uwẹ, wẹ tie ọvbokhan uwẹ. Shameless, because ekhue muẹn. Shameless u khin, ekhue muẹn. Wẹ, ebe ne uwa ya, ne ọ da vbe ukhunmwu ya da voice vbe okomu, send ẹre ni send ẹre gie emwa vbe Italy, iran confirm iran da voice nẹ. Igho ye rrọọ uhunmwu, bed price ọghe okomu, 93 euro. Ne iran pay vbe okomu. Okomu ma rhie ne iran vbe Italy, 93 euro. Ọ ma rhie ne iran, ma miẹn ne okpia na rhie na. Ne okpia ghi de vbe arria na, ọ rre Nigeria, ghi de vbe arria na ma wa rria vbe, because ọ gha rre, eghan rrie. Ma bẹghe wẹ ọ ye kpẹ vbe okhuo ẹre wẹ rhie ye owa na. Ghẹ ma bẹ e life wẹ ya. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ọ wa lele khian ne uwa la ẹvbo ebo, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ọ ya ru ghi ne uwa. Ọ ya si olighi yan uwa. Egbe ọmwa vberriọ wẹ wẹ egbe ghi gie uwẹ. I have many toasters. But I gha gu ẹre guan le 1 week. I na gu okhuo le 1 week or 2 weeks. I na ghẹ character wẹ ma run with my own. I rhie ẹre fua. Then ọzọ na do sunu na, ọ gha zọbọ na do gbe ma ima wa Asaboro guan. Erha vbe iye koko ẹre vbe owa, ọmọ nọ. Asaboro ne ọmọ nọ, ọmọ o, ọmọ o, ọmọ na sẹtin ya ru owẹ bu nọ. Iye Kevin a sẹtin ze na yi, na yi, na yi. Iye Kevin nọ gua zẹ ebo ni. Ọ na viọ ewẹn ladian. Ọ ba ẹdẹ a ba gbe, ọ ba viọ ewẹn a rrie window. Ọ viọ ewẹn a rrie window. Kevin, u gha tie gọgọgọgọ wẹ, u gha tie gọgọgọgọ wẹ, u gha tie gọgọgọ wẹ. Ọ gha rrie owa na do lalu uwe na, ọ gha rrie owa na do lalu uwe na. Kevin, ọ vbe rhie phone, come and call, come and call Ọmọzuọ. Come and call Ọmọzuọ. Your father, when are you coming? Kevin, my ra, when are you coming? Wẹ next week. U na gha yi gha biẹ wa zagadabu. U na gha yi gha biẹ wa zagadabu. U na gha yi gha biẹ wa zagadabu. Wẹ ye wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne iye Kevin na ru lele uwẹ, e giveaway ne uwẹ gha ru vbe platform wẹ, wẹ ye ru dẹ nian. U na ghẹ, iye Kevin na gha rrie gha biẹ uwa. U na gha zẹ iye Kevin, iye Kevin na dẹgbe do a tie ẹbọ na biẹ ye uwa. Ma bẹ wo okpia. A ma biẹ. Wẹ ne ọ do vẹ ẹbọ dọ ma ni gha biẹ ye uwa. Igho na biẹ wa gha rere. Di iye Kevin ma yọ. Wẹ ne ọ do vẹ ẹbọ. Ne uwa ya fa fi igue ne uwa yan biẹ wa ne ọ forgive uwa vbe emwi ne ọ ye. Uwa ya fa fi igue ne uwa rinmwian. Okhuo dan ne ọ ye ovbi ẹre ya, ne ọ ye ovbi ẹre ya lovbiẹ ke okpia. Iye Kevin ne ọ ye Kevin ya fian ọnrẹn ya lovbiẹ ke okpia. Okhuo wẹ uwẹ vbe rhie ye owa ni. Okhuo ne ọ ye ovbi ẹre toast okpia, okhuo vbe ni hin. Fuẹ, Osanobua mwẹ la o, Osanobua mwẹ la o. Ọ gha biza vbe agbọn. 97 ọ gha ghe wẹ nọ, 73 ọ gha ghe wẹ nodẹ. Vbe TikTok, 71 ghi mẹ. Ọ ghi mwẹ agba mwẹ 100. Ifian, ne u rẹn wi sẹ wẹ, wa ro wa vbe agbọn. Ẹguia. Ya ghi ye Joy vbe odọ, record ne u ya fi abiẹ iwa, ne u ya fi igho, ne u ya dulẹ igho viọ, ye Joy, dẹdẹgbe ya kpẹ yọ vbe ọvwọn. Dẹdẹgbe ya kpẹ yọ vbe ọvwọn, ekhue mu wẹ. You are not ashamed of yourself. You want to come and talk to Prophet Atiti. Ya gbo. Hello. Hello. Kọ ye nogie. Kọ, ọvbokhian ye. Ọvbokhian. Ọmọ suẹn ne ọ lale Saje Primo TV nọ. Anytime wa be ma wa saboro wa guan, ọ wa suẹn aro vbiọ ni, ọ ro vbiẹ mwẹ ba yi. Ọ vbe ladian na sọn nia, ọ de 12, ọ ro vbiọ ni. Vbe TikTok ọ gha yọ na ro vbiọ ni. I ma rẹn ne ọ na ro vbiẹ mwẹ, ọ ro vbiẹ mwẹ, ọ na ro vbiọ ni. Ọ wẹ emwa ne ọ ma sẹ, emwa ne ọ ma sẹ Asaboro, iran rre Spain. Iran ma kpe, evba ni sẹtin, evba ni irẹn sẹtin ye, evba ni irẹn sẹtin ye, evba rhia na ma gha rhia vbe. Mẹ ya mu yi. Egbe ne wa kan, egbe na kan, uwẹ ne ọ ka vbe wẹ vbe okaro ni. Ọni vbe nọ ẹvbo, wẹ ma vbe rhie okhuo nẹ, wẹ gie ne ọ ma rhie ne ọ vbe rhie. Ọ wẹ iran rhie ba Kevin. Vbe na sọn. Ije, I record ẹ, I ghi sẹ record ẹ, iye Kevin na gha yan vbe lẹdẹ ne ọ wu ya da. Ẹ na piẹn na na. I record ẹ ya ye wa ya do kpẹre. I na record ẹ, I na do piẹn na na, emwi na na piẹn na piẹn vbe TikTok ni. I na flower, I na piẹn ọnrẹn, ọ na rhulẹ ya wọn ni, I na ro ne ọ ya wọn ni. Atiti gbe gift mẹ o, Atiti gbe gift mẹ o, Atiti ma gele ye school, ẹ gele mwẹ wan o, I na wẹ gọ na. Gọ na. Uyọn mwẹ ne ọ wu khu wẹ gha, iyẹn tobọ iran vbe tell my wife dey sleep. I na wẹ gọ na. I wẹ my wife dey sleep, okhuo ne ọ condemn. Ọ gha yan mwẹ na lẹdẹ nọ. Ya kpẹ, ni kpẹ a. Wa ho wa. Ọ wa vbe agbọn sunu wẹ nene vbe owa. Iran wẹ yi. Wẹ ne ọ lọghọ mwẹ, mẹ vbe mu egbe ẹre. Mẹ vbe ready. Mẹ vbe ready. Imẹ khama na, Asaboro mẹ a vbe ma rre sunu vbe kẹn. Sunu vbe kẹn, wẹ uwẹ rhie okhuo ne mẹ ma rhie okhuo. Wẹ gi mẹ vbe rhie ne gi mẹ mu, oso mwẹ la wẹ egbe ne ọ la so la ivbi. Ọ wa vbe agbọn, uwẹ susu, ọ da ayọn diku, ne ayọn gberra go yi gọta. Ọ wa dẹnẹ wẹ rre owa. Wẹ vbe okhuo wẹ rhie ni, ne ọ gha ye wẹn gualọ okpia, ne ọ gha ye wẹn lerhun, Kevin Orinmwẹ, do ya gue Frank Victor guan, ọ viọ wẹn ladian vbe iran. Ena vbe emwi ne a viọ nene wẹn vbo. Ya khama ruẹ wẹẹ, mẹ kuẹ sẹ ọkhuẹ, rhunmwuda wẹ ne iran wan. Kevin, wa call Ọmọzuọ, ne ọ mu efun vbe na o, ne ọ do la lu ẹ o, ne ọ do la lu ẹ. Ne iye Kevin wa ya họn wẹ Ọmọzuọ la lu ẹ. Ọ ya la lu ẹ Paramount TV. Ọ la le Sagie. Ẹ ya le tọ la, ọ la le Sagie. Ẹ, ọ ya gbunu ye, ọ ya gbunu ye. Wẹ ka ghẹ di mẹ rre live video, nonsense na khin na nian. Efone ya wẹ live video ni khin. Efone ya wẹ live video na khin. Ube ifian, efone ya wẹ live video nọ. U kọlọ vbe. Mẹ ghe ọmwa ne okhuo control. Uwẹ ma sẹtin control ni, ima wẹ mwẹ wẹ. Okhuo ne ọ sẹtin control ni, wẹ wẹ mwẹ ọnrẹn. Ọ mwẹ reasonable thing ne ọ vbe ta ladian unu. Ma ho wa vbe agbọn, usun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo wa la lu, la le esagiẹn. Ọ la lọ esagiẹn ne ọ ho wa vbe agbọn. Wẹ kan wẹ kan Asaboro. Wẹ kan wẹ kan, wẹ ọkpa guẹ. Wẹ ọkpa guẹ ima ta na. Wẹ ọkpa guẹ ima ta Asaboro na. Emwa ni kẹ ma guan yọ, wẹ miẹn emwi iran ro vbiẹ. Ne u da titi, u da ro vbiẹ ẹdẹdẹgbe. Emwa ni kẹ, emwa ne ọ guan ima ta Asaboro na, wẹ miẹn iran ro vbiẹ. I rre live video, a tie wẹ ya finish. Eh? Wẹ ọkpa guan yọ ni gbọvo na gbuẹ khian. Osi a gbo a. Emwa ni kẹ ma guan yọ, unu wẹ miẹn wẹ, unu wa wẹ miẹn ọrọre ovbi Asaboro. Madam, rre live video, ya call wẹ ya finish, I da la wa na, ya zagbo wẹ live video, ya call wẹ ya finish mọ. Igbọvo la wẹ egbe vbe agbọn. Ne ọ do viọ ladian. Ẹghẹ ne uwẹ na wẹ ne Asaboro do viọ ọdiọn ladian, eni kẹ Destiny Monica. Unu ukpo wẹ dia confess wẹ uwẹ lovbiẹ ke iye kẹ, lovbiẹ ke iye go. Ukpe a, ọ do ya confess. Uwẹ ka silo emwa rrie, ebuẹ na mwẹ wan. Ebuẹ na mwẹ wan. Asaboro, e get thing wey dem want to fight am. E get thing wey dem want to fight am. Unu ukpo wẹ do ya kpe record ọghe iye ne uwẹ ya lala uwu iye go. Unu ukpo wẹ do ya kpe record ọghe iye go ne uwẹ ya lala uwu iye go. Vbe iran gha si uwẹ, wẹ lovbiẹ ye go, lovbiẹ ke iye go. Vbe Queen Talk Show ladian uwẹ lovbiẹ ke iye go. Ọ zẹ ọmwa ladian do kpẹ wẹ, ẹmwata nọ, u lovbiẹ ke iye go, ghe record yi. Wẹ gha tie ẹbọ ne Asaboro ne ọ vbe khin mẹ, mẹ da mu gbe iye Kevin. I da mu gbe iye Kevin. Imẹ i khama uwẹ na, a wẹ te Asaboro ma ku ewu iran ma rre mẹ, imẹ i khama uwẹ na, a wẹ te ọ ma ku ewu iran ma rre mẹ, ọ vbe khin mẹ ghi nọ kẹdẹ nẹ na kpa. Ọ vbe khin mẹ ghi nọ kẹdẹ nẹ na kpa. A wẹ te ovbi ẹre ma te ku ewu iran ma rre mẹ, imẹ i khama uwẹ na, kẹdẹ nẹ na kpa, mẹ do ya challenge uwẹ na, emwa Asaboro, ọ vbe khin mẹ ghi nọ. Wẹ gha mu gbe, I gha mu gbe iye Kevin. Ovbi ẹre na vbe rhie platform wẹ nẹ, dia ne u ya rẹn wẹ ọ da yan odẹ ikukhu. Ọ na wẹ, a vbe na ya dee na. Na sẹ na ye ladian, ọ na da ro vbiẹ, u ka friend ẹre nẹ, wa ya ka friend ẹre. Wa ya, okay, u friend ẹre nẹ, ọ ma ikue yọ, mẹ a mu, ya mu ye owa. A viẹ. U wu friend ẹre nẹ, u ma bẹghe pant, u gha toast ẹre kẹkan. But mẹ a bẹghe pant. Ọ gha biẹ ne imẹ. Wọn? A viẹ, usun wẹ nene vbe rre owa. Wa ho owa vbene u ho owa na, ọ lale esagiẹn. Ikpia vbe lale uwẹ, wẹ na ya lale esagiẹn, u na ya sẹ period wọn. Epirito ni ọkpokpo ẹna ne usun wẹ dẹnẹ wẹ rre owa. Wa owa. Okhuo ne ọ do guan platform nọ nodẹ. Wọ wẹ ekia nọkhua, ekia nọkhua, all those women wey na go dey curse them. De emwa ne u tie ẹbọ nẹ, girls ne u ka friend, wẹ ọ mu ẹbọ gbe. Nonsense women wẹ ka friend, ẹ wẹ tie ẹbọ na. Ẹ dẹ ye okhuo ni u na try ẹre. So far ne uwa sẹtin rhie address wẹ ladian. Ma wẹ a do gbe kpa. Frank, I ma na, ne ma wẹ, ne ọ vba de ticket ne ma wẹ, ọ, ya rhie Roma, na de ticket ne imẹ. Ma wẹ do ye kpa ta, ne wa fo once for all, na do ye kpa kpọn ni gba kpọn. Wa gbe kpa ye ọmwa ke okhuo nọkhua, wa gbe, ya gbe ye ọghe okhuo nọkhua, I ma do ma wa. Wa ho wa. Ya nọ, e police ẹvbo na, emwi ne ọ sẹ na miẹn vbe ebe ya nọ ta. Ya nọ ta. E police ne gbe kpo ya dọkpa, e police ne ọ do gba do mu emu a rre police station, ya more than 30. Ya nọ. A de ne u do nọ, iran khama vbene I ye. Wa bu owa wẹ yi, wẹ ne ọ da diku. Wẹ ne ọ wu ghẹghẹ nẹ vbe agbọn. Wa ho wa vbe agbọn. U ka wẹ last time page mwẹ na gue wẹ. Mẹ toast okhuo, wẹ da rhovbiẹ okhuo ni. Vbe ima ka rhovbiẹ ọghuẹ. U ka wẹ last time, ne u da ni page mwẹ na gue. I na wan. E page mwẹ vbe gu wẹ na, wẹ do e page mu, mu a khian. I wẹ ru ghe page ne imẹ ya rri evbare. Wẹ ne igho ne imẹ winna vbe December na, ne ọ gberra na, wẹ ne igho ne I winna vbe Bed Plus. Wa ho wa vbe agbọn. Na Saboro wa miẹn kue nọ. E ọma worst of that, I wẹ Saboro a rrie owa, I ke odọ ni, I wẹ, I ke wa ye student visa mu a die ẹvbo ebo. Ọ Jesu, ọ wa gbe owa, te I ye student visa mu ke Nigeria, mu ke Nigeria dẹgbe a die ẹvbo ebo. Wa ho wa vbe agbọn. Sakpẹn na ọ wẹn rẹ ye uhunmwu, iran gha Saboro ne ọvbokhan mwẹ. Ke ẹdẹ ne erha kpa, ọ khin vbe ghi nọ, a sọ nian, a viẹ. Wa ho wa vbe agbọn. Wa do, iye Kevin. U ma rhie la wa na de gbe tie ẹbọ na Saboro, I da mu ẹbọ gbuẹ. I da rhovbiẹ ọdẹdẹ gbe. Wẹ ne imẹ ma emwi na fi sẹ wẹ vuọn hẹ. Dirty for my liking. Wa ho wa. Ọ da rhovbiẹ rẹ ẹdẹdẹ gbe. Ọnii gha rinmwian mwẹ vbe owa. Ẹguẹ guan, ẹguẹ guan, ẹguẹ guan. I cannot take it again. Wa bọ owa yi, ọ dọghe vberriọ, I de ticket, I te gbe one month vbe Roma, a gha rẹn eke ne ọ ye ma mwẹ, ma wẹ yi gbinna yan gbe. Ẹ bẹ ẹvbo ni mwẹ. A ye ẹse iran wẹ ne I kpa ẹvbo ni, so far I make sure ukpọn ne ọ wa kọn nẹ. Iran khu mwẹ ye ẹvbo ni rre wẹ, don't enter Italy again. So far mẹ wẹ ukpọn na kọn nẹ wa kọn nẹ. Wa ho wa vbe agbọn. Too fighting nọ. Ma unu ya kuọsi ẹ, ẹyẹn ye ghan. Mẹ sẹtin guọghọ police ẹvbo na ma wẹ ne winna winna na, ọ le kankan, ọ le ogogoro. Wa ho wa vbe agbọn. Ne emwa ne ọ rẹn mwẹ, iran khama vbene I ye hẹ. Okhuo ne ọ tie mwẹ ban, okhuo ne ọ tie mwẹ ban, ne ọ tie mwẹ ban. I ma du wọn nọ vbene I ye hẹ. Wa tie emwa, tie emwa vbe ẹvbo ne I ka ye ne iran vbene I ye hẹ. Da rhie social media wẹ ne a da pretend ne uwa ya fẹfẹfẹ, ne ọ sẹ gha rrọọ ne iran ọmwa gha rrọọ. A wẹ. Wẹ na, wẹ ne ọ ma sẹtin wẹ burial ọghe erha, ne okhuo wẹ burial ye obọ. Wẹ ne okhuo de ẹkpẹti ru emwi erha, wẹ ya guan vbe public. You are shameless. Uwẹ ne musician ni mu, deba ni ma mwẹ ebe, vbe erha mwẹ wu. Uwẹ ne musician ni mu ye compound erha mwẹ. Vbe erha ọvbokhan mwẹ wu, uwẹ ne musician ni mu a rrie evba. Vbe iye mwẹ wu, uwẹ ne musician nọ ye evba. Wẹ ne ọ ma sẹtin mu musician ni erha vbe erha wu, wẹ da ye egbe uwẹ gie imẹ. Deghẹ emwi ne ọ lọghọ wo, okhuo ne ọ biẹ ne ọmwa, wẹ kan mwẹ kan wẹ. Deghẹ okhuo ne ọ biẹ ne ọmwa si mwẹ a die social media, wẹ kan mwẹ kan wẹ, ẹwẹ dan na, ovbi ọmwẹmwẹ dan na. Wa ho owa vbene u ho owa na. Ẹwia. Wa wọn kaka ne ọ da gue ne ọ sẹ guan gu iran guan ne iran. Ọ wẹ Infinity Saga, Asabodo rhie Infinity Saga ladian. Wẹ ne page nọ do. Wẹ ma ne page ne uwẹ do mu. Emwi ne uwẹ ru, ọ wẹ ọsisẹ ọre Infinity Saga. Wẹ ne ọ gha lovbiẹ ke okhuo na da gie uwu okhuo ne uwẹ lovbiẹ ke. Infinity Saga ma wẹ gbe ọre. Ne I do compare wa eva nian, wa vbe Infinity Saga. Ọgbẹn kẹkan, you dey craze, you dey mad ọgbẹn. Atiti thief goat ọgbẹn. Vbene uwẹ ya lele period, ya do gie ma ma. Vbene uwẹ ya wan ayọn ẹre, vbe okhuo do miẹn uwẹ, ọ na si wẹ lele step khian. A gie ya ma ma, a ma miẹn gbe ọre Infinity Saga. Ọ ya deba camp Monica kankan. Emwa vbe rre camp uwẹ. Emwa rre camp uwẹ. Ẹghẹ wẹ ya tie ẹbọ ni ikhuo, iyego ma rre, wa i tu gha lala uwu iyego. Ẹghẹ wẹ ya tie ẹbọ na vbe ikhuo na fẹfẹfẹ. Iyego, ẹ te wẹ gha lala Evra Bros ne ọ rre ẹgbo na ya kọ, u na ya mwẹ si Evra Bros vbe ẹkuẹ. Ẹgbe. Wa ho owa vbe agbọn. Kene uwa na vbe si ẹzọ ne ima vbe Asabodo ne ima vbe kuọ vbe ye na nian. Kene uwa na vbe si ẹzọ, because u ya obẹghe emwi ne ọ maa, and emwi ne ọ maa khian la wẹ gie owa. Emwi ne ọ maa nọ, ẹ khian la wẹ gie owa ne u sunu. Imẹ i khama uwẹ na nian, ọse ima vbe Asabodo de khin. Imẹ i khama uwẹ na nian, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ọ khin mẹ khin gha tie ẹre, kene rhirhi sẹ, wa mu ọvbokhan mwẹ gu mwẹ o, Asabodo, wa mu ọvbokhan mwẹ gu mwẹ, Asabodo, ne eve mẹ ke na la wẹ egbe, ne u mẹ ke na so la ẹrinmwi. Asabodo, please na, marry me na. Ghe mwẹ vbe guẹ, Asabodo la wo, marry mwẹ. Ne u dọmọ zuọ na, marry mwẹ na, la ọ. Ọ wo khin mẹ ghi nọ, a viẹ. Eve la wẹ egbe. Eve la wẹ egbe. Avbe ikhuo ne ọ condemn na wẹ de ya ru ọma mẹ, you get woman for house, you get woman for house. Ikhuo ne ọ biẹ nẹ okpia nene. God forbid bad thing. I'm illiterate, in my year school. I cannot marry a woman that born more than one man. Vbe ya ru, ude ne erha mwẹ bu imẹ yi. Erha mwẹ bu mwẹ ude vbene a bu. Okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nene, wẹ ya do mu ye owa. Erha mwẹ wa tie mwẹ mu vbe ẹrinmwi. Erha mwẹ wa tie mwẹ mu. Ma bẹghe ikhuo ni go for. Ne ọ ma biẹ, ne ima biẹ go for. Ya ghi Iyore ọ ma biẹ. Ya ghi Asabodo ọ ma biẹ. Ẹ i go for. Ne ọ vbe biẹ ọmọ ọkpa ni, ọ khẹ ne ọ mwẹ ọmọ nẹ, ọmọ isẹ, so far ne ivbi ẹre wan. Ẹ na ya rrie ye school ni. Because ẹghẹ ne imẹ, okhuo khin mẹ ya biẹlẹ ne imẹ vbe Spain. Mẹ stay iwinna mẹ jo, I ma rhie ọmọ ye school one day. Mẹ stay te vbe rhie ọghẹe nẹ ye school. Emọ ni gha wan ni, ya vbe marry iran. Na ghi rhie ye school for 10 years, ya marry iran, iran tobọ iran ye school. Ọni ma wẹ, ya vbe take care of iran, ya vbe dẹlẹ emwi ya. Because emwi mẹ ma wu ne ovbi mẹ ma rhie ovbi mẹ obọ a rrie school one day. Mẹ vbe rhie okpia vbe yo. God forbid! Wa ho owa vbe agbọn. Sakpọn na wan rre ye uhunmwu. Ke ẹdẹ nẹ na kpa yan, imẹ i khama uwẹ na, ọ wo khin mẹ Asabodo khin, a viẹ, usun mwẹ la wẹ egbe. Wa vbe miẹn anything, body ma wẹ gba ku. Wa vbe miẹn anybody, a fate of Scandinavia, ma wẹ na wa vbe a ku. Eri zaghi, una no so zaghi ma wẹ ye. Anybody wa miẹn ma wẹ gba ku, u miẹn ma wẹ nẹ, wa unu mu ria obọ iran. De ne u ma wẹ gba sinmwi na. Wẹ mwẹ okhuo nẹ, si mẹ obọ mẹ ma, a wẹ te mẹ ma ghi rhie okhuo, Osanobua ye ọmọ wu mwẹ ẹse nẹ. Mẹ vbe ma sẹ wẹ, Osanobua viẹ a ni mẹ, ọkpa kankan ne uwẹ mwẹ nian. Ọ rre owa, wẹ ma sẹtin mu ẹn la ẹvbo ebo for 10 years na. 3 years mẹ gha ye, imẹ mu ovbi mẹ la ẹvbo ebo, na viọ 10 nẹ la ẹvbo ebo. Afarola ru ya wẹ, Afarola. I ma mu ẹn, Afarola ru. Ẹ ru ya muẹn. I na mu ọmọ la ẹvbo ebo, I na viọ 10 nẹ la ẹvbo ebo. I na mu ọtẹn okhuo ne ọ biẹ mẹ, I na mu ọvbokhan lele. I na deport ọnii werriegbe. Nene okhuo la Spain, a ma ghi miẹn till today. Vbene I ghi ru sẹ. Wẹ a sẹtin proud na wẹ, ọtẹn ọvbokhan uwẹ wẹ zẹ igho nẹ la egbe Morocco la ẹvbo ebo a. Wẹ a sẹtin proud, imẹ ya proud na nẹ. Iran vbe marry Asabodo bẹba na, irẹn wẹ de marry ẹre ni. Irẹn wẹ ima rhie ni, irẹn wẹ sẹtin rhie igho gian, I gualọ emwi ne a mu ọtiẹn ọkpa la ẹvbo ebo ẹre, ne ọ de take expenses owa iran. A wẹ 10,000 ọ ma vbe koko ẹe, ọ rhie five rre, vbene five rre ya mu ọtuẹn, ẹmwẹ wọdọ wẹ ghi ye na nian, do ma rẹn. Wẹ a sẹtin, wẹ sẹtin, ọmọ ne I ye kẹ vbe ibiẹ ye owa, wẹ zẹ ori wẹ ya mu ẹre nian, ọ gha wẹ ẹwe ne ọ lọ ọmwa rrie. Wa ho wa vbe agbọn. Wẹ wẹ category uwẹ mẹ ye, category ọghe ọdayọn. Wẹ wẹ category uwẹ mẹ ye. I'm big more than you. De okhuo ne ọ biẹ ne imẹ, mẹ na da so vbe social media. Wa gu ẹghẹ mẹ gbava. Mẹ na yi iku ne ẹre uwa la. Ne ẹre uwa la. Ne Dọrisi. Mẹ a yi iku. Agbọn ya kpu imẹ yo, iran ya mẹ, iran ghe mẹ ye. America kpẹ ra kere, America kpẹ ra kere. E depression te do gbe wan ne okhuo ya lẹsẹ vbe a, unu na da gu mwẹ guan ne ya na. A ma khama iye, ma khama wẹ, e Spain ke fi imoto la France, ẹ ke fi imoto la Germany, ẹ ke fi imoto la Belgium. E Spain ke fi imoto kpa. Ọmọ ne ọ ma ye school, ọ drive sẹ Belgium, ọ drive sẹ France. Ọ vbe drive werriegbe a dee. Abi Iyore ma khama wẹ? Uwẹ wẹ category uwẹ mẹ hin. Social media, ọ ya wẹ miẹn mwẹ fo. Vbe okhuo ne ọ ma sasa boro. Mẹ ma bẹghe okhuo vbe rre agbọn na ne ọ ma sasa boro. Imẹ i khama uwẹ na. Mẹ ma bẹghe ọvbehe vbe aro imẹ na ne ọ ma sasa boro, a viẹ sunu vbe kẹ, sunu vbe kẹ, sunu vbe kẹ, sunu vbe kẹ. Sunu vbe kẹ ne u ho owa vbe agbọn. Wa ho owa. Ọ khian de ne Asaboro gha gbuẹ. Wa vbe so la emwi vbe ẹdẹrriọ hin. Ya ka rhie ye owa nẹ, ya rhie ye owa, ẹdẹ ne wa ya miẹn ọẹn, ẹdẹ ne wa ya miẹn banna. Ọ wẹ ne wa mudia oko nini. Wẹ Asaboro mu ẹwaẹn ye ọmwa unu, mu ẹwaẹn ye ọmwa unu ne Flamida gha viẹ, ọ de fu ọba sẹ ọgbọ. Wa ho owa. Ọ da gu okhuo ni guan. Ọmwa ne ọ vbe rinmwian wẹ, ọ de wo, de ọmwa gbọn wẹ gele khin, de ne u na ho owa vbe ẹgbẹ. Ọ na tie wẹ vbe ne dia vbe real life. Mẹ ma vbe rẹn nian. Emwa gha tie mwẹ khama mwẹ, I na wẹ ọse iran wẹ ọ khin nian. Vbene ima wẹ ọse, erha iran wẹ ovbi ọse vbe odọ nii. Emwi ne iran wẹ Asaboro gba ta vbe odọ, Asaboro ta ẹse ke ne ọ ye. Ne ima wẹ irẹn gba vbe, Asaboro gba vbe ta, ta ẹse ke ne ọ ye. So, de emwi ne khin gha fianfian ma ba. Wa ghi ta yọ vbe ọse ma Asaboro khin. Ọse ma wẹ khin. Ne uwẹ na ghi do wẹ video ne odẹ nian wẹ, emwa ne ọ ma sẹ Asaboro rre Spain, iran ma vbe aro imẹ, iran ma. Asaboro wa ma vbe aro imẹ na. I just glad ima o, Asaboro just take love, I beg ima o, Asaboro ẹ yọ vba o, Asaboro ẹ yọ vba o. Wa ho owa. Ikhuo ya, dẹdẹ ne ima okhuo, dẹ okhuo, ima okhuo ni friend for 8 years. Ma wẹ ma gui. You are no baba, Atiti is the best. Ne eni iran do lele okpia na, ọ zẹ ma vbe gui kherhe. I ye church. I ye church. Ọ si ẹzọ ma wọ yi. U na ye tie, u na nọ ẹn wẹ Atiti is the best. Ne ẹzọ na da rrọọ, wẹ ne iran na kpa na ẹzọ na da rrọọ. Okpia khian kpa sẹ owa ne ọ ma, iran must, ọ da, iran gualọ eke ne ọ na mu ẹzọ rre, ne iran ya zẹ unu okpia obọ. E Self Love TV ne uwẹ lovbiẹ keni, ne ọ rre Italy ni, ya nọ ẹn, ọ rẹn nene okhuo. Ọ rẹn. Iran wẹ. Hello. Hello. Yes. E TikTok na vbe. Wa ho owa, vbene u ho owa na. Asaboro khian sẹ mwẹ obọ, Asaboro khian sẹ mwẹ obọ. Ọ na sẹ mwẹ obọ, u ya wu. Since wẹ wẹ khian sẹ mwẹ obọ nian, ọ na sẹ mwẹ obọ vbe akhuẹ nian, u ya rrie uko rrọọ. Ne u sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ya tie, ya yi isi okuta na, ne ya tie Asaboro vbe ogia vbe agiogo, ya gie na tie ẹre. Ene gie kukọ tie wẹ o. Ne uwa dee. Wa ne ọ miẹn vbe ọgbọn TikTok na sọn nian. Ọ wẹ ọmwa, wa to ghe, ọ ghe, ya ghi Iye Joy. Avbe oghe ne u talọ vbe odẹ Iye Joy kpẹ, ọ rhie 1 week a dee. Iye Joy vbe kpe nẹ vbe avan na, ọ vbe kpe oghe wẹ na vbe avan na. U to ghe vbe TikTok, u to ghe ma khuo, u to ghe vbe YouTube, u to ghe, de ne uwẹ gbọvi mẹ ba na. What are you jealousing me for? Owu ma sẹ mwẹ, okay, a khian owẹ, wẹ ma vbe owu wẹ, mẹ ma vbe owu mẹ. De ne ikpokpo na ye la wẹ egbe? U ka mu general ladian nẹ, I kue yọ, wẹ ọ mu ẹn ladian mu a khian. U ka mu general ladian nẹ, I hẹn mu a khian nian, de ne uwẹ na vbe da rhovbiẹ imẹ vbe ugbẹ ẹre? De ne u na vbe rhovbiẹ Asabọ rre wẹ, a na hin, ne u mu ọmwa na rre. Ọmọ o, Daniel vbe rhovbiẹ vbe otọ yi. Ẹ mọ zuọ na nọ, ọ sẹ wẹ, ọ da yan diku na. Ọmọ, I vbe sunu yi. Ah, ọ ma kan mwẹ kan o. Iran mu, a mu general ladian vbe ẹdẹ, ọ mu ladian vbe ẹdẹ gbe, ọ da rhovbiẹ mwẹ, ọ rhovbiẹ Richard, ọ rhovbiẹ Asaboro. Okay, wẹ wa Asaboro ma viọ emwi ne u ya gbinna. Ẹghẹ wẹ na lovbiẹ ke Iyego ne iran na ta ladian, wẹ viọ emwi ladian, ọ ma sẹ 3 years wẹ ke do kpe record, Iyego ya so yọ ẹre. Wẹ na wa want ne Asaboro do kpọghẹ ẹre. Ẹvbo wẹ na, wẹ de dọgele mwẹ wan, dọgele mwẹ wan. Ẹghẹ wẹ na lovbiẹ ke Iyego na sẹ virus vbe ẹko ẹre. Vbe Queen Talk Show ta ladian. Vbe Queen Talk Show ta ladian. Wẹ ẹ tu wẹ gha siẹn. Wẹ kpe record, wẹ do kpe wẹ Iyego gha viọ ye uwẹ yọ. After 3 years, do ya kpe. Wẹ na wa need ọghe Asaboro immediately, ne uwẹ na da aro vbiẹ. Ne u dọghe ovbi ẹre guan. Ne page mẹ na gu uwẹ ọzẹ, wẹ na ka ro vbiẹ, ẹghẹ mẹ na toast ẹvbo ẹghẹ ni. Those one, wẹ vbe mwẹ okhuo owa, ọ ghi miẹn Asaboro khin, ke ẹdẹ nẹ na kpọ mẹ rhie Asaboro ye owa nẹ. Ọvbokhan mwẹ wa nọ, mẹ diguẹ, I ya rinmwian, Asaboro, come and friend, come and marry me, I love you so much. Asaboro Igbo na. Eh, Mike nọ. Eh? Mẹ rhie ye owa nẹ. Mẹ rhie ye owa nẹ, wẹ do ro vbe mẹ da ro vbe Iye Kevin. Wẹ nu Iye Kevin ya la live video na kẹ, I ma tie ẹbọ nẹ, I ma gu ẹre guan. Wẹ nu wẹ a da gbe iran Asaboro, mẹ da gbe iran okhun wẹ, okhun ne ọ biẹ ne ikpia nẹ. Wa wẹ, Juliet Agbọta nọ condemn. Ikpia nẹ ọ biẹ na o condemn nẹ. I do kpẹ le 1 month. Do ma lẹ vbe gba Asaboro wẹ wẹ a titi. I do gie ọvbokhan wẹ, wẹ ma mu picture ye platform mwẹ ni, ne u ya mu edede ne ọ condemn, ne ọ gha ye mu ẹrinmwi o, ne ọ gha ye mu ẹlẹrhunmwu ore. Kevin, your godfather, he go come lick my kpekus. Kevin, your godfather, ọ do lale sa yẹn. Wa o wa. Ẹwia yẹn ọ wẹ ye ne ukoko mọ. Ọni rinmwian vbe Nigeria o. Ọ na vbe rinmwian vbe Nigeria, na so na degbe a rrie TikTok. Asaboro ni winna na vbe ẹghẹ na record ya viọ phone mwẹ. In case ọ rre ikpẹ na Asaboro na, Asaboro make na bẹghe ẹre. Ikpẹ nẹ, Asaboro ghẹ ọ vbe rhovbiẹ mwẹ ne u da wẹ o. Ọ sẹ wẹ nọ. Irẹn wẹ ọ sẹ wẹ nọ. Ẹ ma, a do aro vbe egbe, it's not good, it's not fair. Ẹ wẹ vbọ. Okhuo na vbe rinmwian vbe Nigeria, uwẹ, de ni kpẹ ni wa, ni kpẹ kene ni wa bẹghe ni. Ni kpẹ. Now, she now think, well, maybe due to her mentality, now, feel where you wanna, na be gbẹn, ya mu ye. A very useless man. No, ye ko ya we marriage. No, ye ko ya re ri yo ko. Ọ vbe ye ko ri yo ko, but mẹ na toast okhuo vbe Canada. Okhuo ni bẹghe Canada gha ma ma, ọ rre si gba, igho ya de ticket 1000 plus, 1200, 1300. Ọ ya de ticket for Canada rre. Ọ rre, I bẹghe ẹre, ẹ ni di igho mẹ na gualọ okhuo, ẹ ni di igho khian na ma rre okhuo. I need a rest of peace. Ẹ gualọ, okhuo ne ọ sẹtin encourage ọmwa, ne ọ sẹtin dija ọmwa, ne ọ sẹtin khama ne ukpagbe ovbe. Ẹ gbe okhuo ni gualọ, ẹ okhuo mwẹ ghi gualọ, do okhuo ne ọ mwẹ ghi gualọ. Wẹ okhuo ne do, ne ọ le kẹ wẹ rre, they are multi-millionaire. I don't need them, I don't need them. Emwi ne ọ do ya mwẹ wẹ, ikhuo vbe do rhie igho mẹ, ẹghẹ ne I ya ru ebe mwẹ vbe ẹdẹrriọ nii. Ne iran ru ebe mwẹ. Wa ho owa vbe agbọn. De ne ikpẹre. Evbare ne sẹtin ọ ke ya wu, ọ negotiate. Evbare ne sẹtin, na sisi sẹtin, a ti ya la ẹtin, evbare ni sẹ obọ, ọ negotiate. Evbare ne imẹ re, ne a ya bi mẹ wẹ evbare ne imẹ re vbe agbọn. Wẹ evbare ne imẹ re vbe agbọn. Ne okhuo ne imẹ ma wẹ ku for 8 years, the property ọghe estate ọghe a la fo. Ne u de property okpia vbe na rhulẹ lele, ọ na rhulẹ ya rrie ẹgẹ. Okay. Mu te ẹre, mu te ẹre. Wẹ evbare ne imẹ re. Wẹ evbare ne imẹ re vbe agbọn. Ye vbe wẹ vbe ye na ni. O, ni charge ne ovbi Osadia ye. E papa tipo things. Iran wẹ. Hello. Yeah, good morning, sir. Wa tọ, u da vbe yi ẹ. Vbene wa vbe ya la wẹ. Emọ vbo, iye mwẹ vbe uwa, iran uwa, Alauda uwa, Emefa uwa. So, Ko yọ lọ. Baba. Uwa rhie mwẹ fua, Richard. Ba ma ni wẹ fua. Oh. Ẹmọ vbe do tuọ wẹ na. Owẹ ẹse, owẹ ẹse, ọ fu ẹgbe ne ọ ma. Iye mwẹ vbo. Dọmọ. Iye mwẹ vbo. Iran ru uwa. Ugi, ugi na tuẹ mẹ, ẹ? Dọmọ sa. Iba vbe rre owa na so, emwa tie mwẹ wẹ Ọlale Sagie. Ọ rhovbiẹ mwẹ, ọ rhovbiẹ Asaboro. Asaboro ye platform nẹ, Asaboro ye platform nẹ, ẹdẹ na ya rinmwian. Ọ sẹ iran vbọ ehin. Ẹghẹ wẹ na lale uwu Iyego, ẹghẹ wẹ na lale uwu Iyego, na lale Vibros wẹ ẹku Iyego. Iran ta ladian, u ma viọ record la, after 3 years wẹ ke do kpe record. Wẹ na wa ni dọgha Asaboro ẹvbo na, wẹ na ni dẹ ẹre. De du wẹ vbe wẹ, du wẹ ro ni gbe wẹ. And Asaboro ya rinmwian o. Ọ rinmwian, na sọn, e record ẹ viọ, because Asaboro ma rre owa gha rrie iwinna, because a khama wetin, Asaboro, ọ wetin to ghe, I na record ẹ suẹn, ghe ya, ghe ya. Ọ wẹ wẹ irẹn ma sẹ, ma nọ ya ma sẹ mwẹ na, ọ sẹtin mu okhuo ne ọ biẹ ni kpe nẹ ye owa, egbe okhuo ni mẹ gualọ. I need educated woman. Educated woman mẹ gualọ. Okhuo ne ọ ye school, ne ọ gua gbẹn, ne ọ gua tie mẹ ma yo, ne ọ da tie ebe, ne ọ da tie letter mwẹ mẹ. I will calm down. Dọmọ sa. I talk to him. Ao, ei, ije nẹ, ni mu ọvbokhan mwẹ ni, ni mu ọvbokhan mwẹ ni, ni mu ọvbokhan mwẹ rre, gbe ọvbokhan mwẹ, ni mu big screen, ni mu big screen. No, no, you offended that. I no like what you do. Ni bokun, orhiọn mwẹ. Eri ya ye ẹ. I no like every day. If I come your platform every day, na quarrel, quarrel. I no like am. Okay, I don hear, mommy. I don hear. I don hear. You weren't supposed to dey advise me. Yeah, I don hear na, mommy. Sorry, I no do am again. Ah, suppose dey advise me. Na no be say na you wan come dey. Oh, orhiọn mwẹ o. Gbàgbé na do riri no sa mwẹ. Orhiọn mwẹ. My love. Beautiful, beautiful. See as you fine. Say, oh. Mi ò mú sí ẹwà bọ. Mommy. Iyọn ne bi, iyọn ne mommy, iyọn ne mommy. I will not try it again. Please don't. I hear mom. I hear mom. How are you doing? Please don't. You look beautiful this afternoon, eh? Hey, you look thick away this afternoon. Because you be a young person. Yeah, for you, baby. I want to take you to Dubai. To Dubai? Yes. Wow. I want to go and flex this summer, eh? Oh God, I want to go to Bilbao. Is it Bilbao in Spain? Okay, Can we do that? Bilbao, we can go there in trip. Bilbao, yeah, in 5 days, Bilbao. We can take 5 days. Don't worry, the expenses, I'm capable to take the expenses. Are you sure? Yes. Okay. When are you coming? When are you coming? I can't. Do you want me to buy the ticket? Do you want me to buy the ticket? Don't buy for Bros Enokio. He's not coming with us. Oh, no problem. He want to come and spoil our runs. No, we don't allow him. We don't allow him at all. Let me say July. July. Will July be okay with you? I'm okay. No problem. I'm available. Mary, Mary, I will unblock you. Mary, I will unblock you now. I don't want you to be stressful. No problem. No problem. Okay. Can you just relax. No problem, Leave whatever is stressing you. Don't please. Okay, no problem, no problem. You know you're my dad. I know. Dad? You are my mom. Nibokun ni ye. I always dream of you every night. I dream of you. You dream of, oh wow, Every night. That's beautiful. That's nice. But many years we are with Sagan, we are with Sagan. Oh, yeah.